Maysa nga kadakalan nga kalaban iti dagiti anak iti apo idi mono na dagiti makunkuna nga gnostiko. Iti gnostiko nga dagitoy or the gnostics nga dagitoy. Dagito iti tattao kanda iti sursuro nga mangilablaban nga adu ti wagas nga madanon tayo iti Dios. Kan uray ti Dios ket madanon na ti tao. May isang ilablaban na dagiti gnostiko kat isuda dagiti nang iparugi nga uray ti stars ada ti koneksyon na iti biag tayo isuda ti rimuaran dagiti horoscope nga diay. Kun ada uray dagiti natnatayan tayo mabalinda nga ada ti kalintegan kan panakabalinda nga mangidanon kada tayo iti Dios. Dagiti iti lablab. Babaan iti panag-fasting yu, no parigaton nyo ti bagyo, hangkay nga mangmangan, to the point nga kakaasi kayo, no kitaan da kay ti Diyos, masyan iso na kada kayo, kat itod na iti dawdawatan nyo. Isurag iti tinimuran, parigatom ti bagyem, parigatom ti bagyem, tapno malakam mo, kan magunod mo, iti asi iti Diyos. Hindi may isang kadnadagsan, kat kunada, dagiti angheles. Uray ti angheles. Dagiti angels nga dagita iti Dios kan iti tao adda ijay tinga kanyada dagiti angels. Isuda ti mabaling nga pagkararagan tayo nga mangidanon kada tayo kini Apo Dios. Kan isuda ti baon ni Apo Dios tapno danunan da tayo nga itod iti kayat tayo tidawdawatan tayo. Kat hanyo kading amo uray ni Jesus kat maysa nga anghel kat isu ti maysa nga nangato ti rangguna nga anghel. Bimbaba ni Yesu Kristo nga may salaang matan nga anghel iso na. Iti dati nga tiyempo pagkasaritaan tayo. Dahito iti sursuro nga haan man nga mangmangag iti unag iti eskwelahan nam iso iti pagbatbatayan kan may sursuro dagiti pelikula, dagiti movies nga iti Dios kan iti tao. Haan nga umanay iti Biblia. Haan nga umanay iti Biblia, adu pa iti daduma, tagtaginap, ada ti abig-abig na rin, ada kahit nangasawan, ulin mabas ti ulag, imunag ti ulag ti balay. Uray di stars, di pormana di stars, ada iti koneksyon na iti biyag mo. Uray di koneksyon di balay, di pormana di balay kan ruangan kan tao, ada koneksyon na rin iti biyag mo. Uray ti Diyos kan iti tao, ti pagdawatan tayo matan kat iti anghel, kanada ti panakabalin ti anghel nga mangisalakan iti tao. Dahil iti may isang sursuro nga tinibag na Apostol Pablo iti libro iti Colossians. Kalkaro di panakawat tayo nga, apay da ka di tinaduma iti nagbaatan iti Diyos, kan iti tao nga mangidandanon kada tayo, nga mangtultulong kada tayo, tapno magawat tayo ti Diyos, maasirigan tayo ti Diyos, mayasidag tayo, mapan tayo ti Diyos. Ada ka di pa nakabalin, dagiti anghel. Dahita ka di tibiyang, dagiti anghel, so nga dati kararag tayo nga si ka nga guardian angel ko, kastoy. Da kayo nga ama nga natnatay, sagsagaysaan da dagiti nagnagan dagiti natnatay, kat kunada, kaasan da kaming apo ko na nanak yo, ay wanan nyo iti biyag mi, tapno mayat ti panagbiag mi dito daga. Iti Colossians chapter 2 verse 18, kunana dito iti Ilocano, diyo ipalubos nga alilawon da kayo, iti siya sino man nga mangipapilit, iti panagipakumbaba, kan iti panagdayaw kadagitang hilis, ti kasta tao, pagkakarit na, anasirmatana, kat napalangguan nga awan gapuna, na ilubungan, iti panagpanpanunot na. Awan ti basaran na di nga, ada ti panakabalin iti anghel, awan ti panakabalin ti anghel. Haan nga ipalubos iti Apo nga uray ti anghel kat dayawan tayo. Haan na nga ipalubos nga uray ti anghel kat iso ti pagkararagan tayo, nga iso ti mangidanon ti kararag tayo. Karkaro pa'y tao, awan ti sino man nga tao nga mangidanon kada tayo ti Dios. Iti naikan ti kalintegan nga mangidanon kada tayo iti Dios ket ni Hesus Kristo. Dayta ti trabaho ni Hesus Kristo data. Isuna ti kangatuan nga padi tayo. Ada isuna ti presensya ni Diyos Ama, taluda iti langit, ket ti trabaho ni Kristo Jesus data, dagiti kararag daw dawat tayo, pamadayaw tayo.
Kat isuna iti pagkararagan tayo nga mangidanon kini Diyos Ama. Isuna iti kangatuan nga padi tayo. Iso ti kunat iso ti Diyos. Sino ti mangyasinig kada tayo kini Diyos Ama? Awan sa balin ni Hesus Kristo. Sino ti mang salbar nga iti tao kat magunod na nga masidaganan ni Diyos Ama? Ni Kristo Jesus. Sino ti rason? Tapno iti tao kat masidagan na iti Diyos. Nga mapanisuna ti presensya ti Diyos. Awan sa bali nuhan nga iti persona ni Kristo Jesus. So nga kadua, umanay ni Kristo. Haan ka nga nagkamali, no tinalak mo isuna. Gapus ta umanay isuna. Haan ka nga lugi, no inawat mo isuna. Gapus ta ada kanya na ti panakaisalakan. Isuna ti tulbak iti langit. Isuna ti tulbak ti biyag nga nanayon. Isuna ti tulbak ti pamakawan. Isuna ti tulbak nga mangirikap ti ruangan ti impyerno kanyam. Ngembis nga mapan kadyay. Hankan nga pan gapus kini Hesus Kristo. Isuna iti tulbak. Tawanan da duma. Isuna iti tulbak tapno magunod mo ti panakaakseptar. Isuna ti tulbak tapno agbalin ka nga anak ti Diyos. Isuna ti tulbak tapno magunod mo iti bagi nga immortal. Isuna ti tulbak tapno magunod mo ti pamakawan. Katawan da duma nga pagbatayan ni Hesus Kristo nga indanon na ti tao tapno mangagdet nga mensahe nuhan lang nga dahito yung nasantuan nga sa una. Awanan da duma iti Diyos nga mangdanon ti tao malaksid lang iti sa una. Kat ti sursuro iti sa una. Kat ni Jesus. Inawat mo kadi isuna kadua. Tinalak mo kadi isuna nga manubot kung mangisalakan mo. Ha nga nagkamali kadua. Dakkel nga kinasirib diya. Gapus ta. Ti may nga tao nga da ni Hesus Kristo Jesus kanya na. Haan nga lugi. Nagunod na ti kaimportantuan nga persona. Iti lubong kan iti daga ni Hesus Kristo. Iso nga nawan ni Hesus Kristo Jesus ti biyag mo. Sino pa iti mangidanon kanya mi langit? Dagiti anghel, dagiti santos, kan dagiti kararo at tinatnatay, awan hanga diay. Dagiti seremonya ti daga awan. No parigatom ti bagim ditoy nga haka nga mangmangan, ag fasting ka nga to the point nga parigatom ti bagim, dagiti kadi dagiti panata. Awanen no lang ni Kristo Jesus. Sumasapay ko kadua. Tanayo. Talka misuna nga manubod ken mangisalakan mo. Kadag iti kakailian. Sapay ko dakkel nga bendisyon. Dito nga adal tayo kada kayo. Kadag iti kakailian tayo. Iti balasi taong iti sabasabaling nga lugar, iti Hawaii, California, iti Dubai, Abu Dhabi, Saudi, iti kakabsat, iti Korea, Hong Kong, iti Canada, iti lugar, iti New York, iti banda, iti banbantay, iti Montañusa, iti Apayao, iti Quirino Province, iti Aurora Province, iti Abra, da kayo nga kakailian nga Greek over dita. Uray ti kakailian diti Ilocos nga banda, kan banda ditoy Pangasinan, kan uray ditoy Urdaneta, kan Dagupan, kan Nueva Ecija, Nueva Vizcaya. Amin kayo kakailian. Ilandanon ko itinapintas nakablaw ti daytoy nga labi. God bless kakabsat. God bless.